Huria ni Tuhan na hinalonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Salam sejahtera, jala salam sehat dihita damang dainang. Tapauduk rohatta martanya kita. Moliate hupasa rohanami tuho Tuhan di saluhupna dinggan ni basam doa sini roham na totong madungani ngulunami. Di baga sa tiket Tuhan na nang taruli hami marhite-hite hatam. Todim perbadian na madungani hami asatung mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami tuho. Amen. Damang dainang hatani di bata na sa hita dia pala partikyanon. Dien emaisan barita nauli na sinura di si Yohanes bidu onom. Mamuka mesya nai ona pulu masoho sa tuaya ona pulu tolu. O mahatani Tuhan. Asa torok masyan akka sisyana naubegi sa madok. Hatana kasar doi isi pa begi-begi. Alay di boto Yesus ma di bagasan rohana. Nang marungutungut akka sisyana sial hatay. Jadi didok matuna sida. Tung alani ido hamu tergasi. Bihana ma anggo idaw muna anak ni Jolmay manaik tu inganan nahian. Ton di ido na panguluhon. Dang marguna anggo dagingi. Akahata na kuhatahot tuhamu. Todi doi dohot hanguluan. Ido yang usahana. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Salah satu sifat nihala Batak ikon si tanghonoton. Jala salah satu musenam murah marungutungut. Molo dang pas di rohana tor marungutungut. Molo dang ditangihon tor marungutungut. Molo dang ditulupi akka pagiduanna tor marungutungut. Akka ungutungut. Hal nasobal nama tabereng di bagasan parngoluong nyihala Batak. Bahkan nang pehalak Batakin nunga Kristen. Alay parngoluan sian akka ungutungut dang boy di padau dang boy di paholak kalak Batak cian hadir. Porsia manang so porsia tu Tuhan. Alay anggo sifat manang karakter na marungutunguti jujur. Apalagi mamola-pola adong namaralo turu hadok pikiran. Molo suhar sian pangiduan, suhar sian nahinirip, ungut-unguton, sui nama luar biasa. Nadamang dainang nenolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan hatan itu kan, nasa tuhita dia pala partikyanon. Tung masetakas do tarida, parngolun nama do dirina si sian ni Yesus. Alay parngoluon na sunahok di bagasan hapor siya. Parngoluon na hulang akka ungutungut. Alay ahado si bosirna. Ubay marungutungut akka siya ni Jesus nang maduhoti ibana. Mulu taja hada mangday nang tapayot ihud di bagasan turpu jamita di bidu paunap ponon. Di siyala na takas do di pabotohon Yesus taring itu hadirion. Di bagasan ayat na 40 sada di satakas do didok gabi marungutungu maaka jahudi do pa ibana siala padohanay au do roti na tua sian banua gijang. Na marlapatan pangajarion ni Yesus taring dirina. Nama do ibana do roti na tua sian banua gijang dang tarjalo ni rohan yakka sisian nama do hoti ibana. Ali damang dainang dada sisian na 12. Sisian nang payut-iut ibana di siala pangajaran ni Yesus. Sisian nang payut-iut ibana di siala akatadda halongangan nang pinatupan ni Yesus. Dada sisian na pinili di Yesus. Sisian nama dirina
hudoho tidoho Tuhan alai na dong do na dibuat na mana akka na mangai tunga dulu hadir takas do dak adong na salah pangajarin na pinatupan ni Yesus ibadah do tuturot hangoluan ibadah do na tuat chen banwa kitja ale basa dan tarjalo ni roh akasisyan na mulut apa iu musenang di bagasan ayat 42 terjadi ma panguhumuyon taring tu hadirin di Yesus didok nasi dama desi jadi didok nasi dama da ibana do Yesus anak desi Josepi da tatada amana do inana behama do honon na atong na tua sen banwa gijang doau ada sikap sepele di sana. Ada sikap ketidakpercayaan. Pas do damang dainam. Molo nung ada porsi tatu sasahala. Juk jala somal do. Talului akka hagaliunna. Dia mah hagaliunna, dia mah kahauranganna, dia mah nabui dalatta manghumi ibana. Itu nekut tabuan. Jala ido na dibuatnya kasih siang. Nama dok diri na sisian ni Yesus, nama dok diri nama dohoti Yesus. Nang tarjalor ka dinasita. Basa bosong di namang dainam. Di siala motivasi dinasina nama dohoti Yesus. Motivasi na salah. Masuk dinasida mo lundung adohot nasida tu Yesus. Sonang mamar sonang marolo polo. Sikop sudinang. Mangar radi. Minum radi. Modum radi. Alai dan di boto nasida. Basa pola di patupa Yesus saluhuk nai. Asa tung ditadda nasida do Yesus. Marwaso do Yesus pamalu na marsakit. Marwaso do Yesus mangaliw mangan 5.000 halak. Marwaso do Yesus pamalu na mapitung. Marwaso do Yesus pamalum akna papang. Aledang disadari nasida. Sia dia do huasui. Jala wasa marhuasu Yesus. Nang diboto nasida. Yesus na patupaon sa luhuk nai. Imaroti hanguluan na tuat sen banwa gijang. Anak ni debata. Na tolhas tutonga-tonga di portibion. Na maringana rak dohot akka jelma pardosa. Asa gabe partoha pardosai dia raja ni dibata. Hurian yang nolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Di bidu onom ayat 20 on takasma dang buibe di orom akasisiani dirina. Di papus nasida ma nadero hadap pikiran. Ahmed di nasida disi. Di dok ma asa toruk masyan akasisian na ubege sama dok hatana kasar doi ise pabege-bege tangtar jalur wadinasi dapat dua di Yesus di bagasan ayat 60 sada di boto Yesus ma ungutuk dinasi de gabi suku Yesus ma puasa targasi pamuna maka di dok Yesus ma naso diwerek kamu na do HP molo pola naik anak ni amai mana songona di bagasan ayat 22 behana ma anggo idamuna anak ni julmai mana itu inganan naiknya mungkin mereka tidak akan makin terima lagi alai dok Yesus ma di bagasan ayat 23 to di ido na panguluhon dang marguna anggo dagingi akahata na kuata tuamu to dedoi dohot hanguluan. Nomor 8. Segala sesuatu yang Yesus sampaikan itu adalah kebenaran. Itu mutlak kebenaran tanpa perlu diragukan. Karena setiap perkataan Yesus itu penuh dengan kuasa. Penuh dengan mujizat. Tidak ada perkataan yang keluar dari mulut Yesus, perkataan yang salah. Atau perkataan yang tiada arti. Tetapi setiap perkataan yang disampaikan kebenaran dan itu benar-benar berarti.
Hok doi gabi hati korang. Oma na pinajujur ni Jesus. Hudian na nolongan di baga sa tuata Yesus Kristus. Molo tabuat to matur pu jami taon. Tu bagasan parngulot ta si sonari. Bohado tutu parngulot ta na somarnida Jesus. Na somamereng akata dahalongangani. Ahado motivasi tan madohoti Yesus. Mungkin gudang dohitara. Songonak kasisian na masoh diri nama dohoti Tuhan. Karena apa? Karena motivasi yang salah. Ale marhiti-hiti hatan di bataon. Hobar tu jahan nasa tu hita maka porsi Yesus naung naik tu surga. Mana maka porsi Yesus naung naik tu banua gijang. Nah perjulus sehali nang di pasat tu hita marhiti-hiti hatan di Tuhanon. Ketika engkau molo hita madohoti Yesus, molo hita maka porsi Yesus, jangan ada motivasimu. Unang adong motivasi ta nang mangalului akaparutungan. Molo ido motivasi ta damang daerah paso hamun ha porsia munai. Paso hamun per minggu munai. Molo nang mangalului parutungan do. Tado rohatta molo ngata dohoti Yesus dau sena kasih taono. Hitadok musena molo ngahu dohoti Yesus molo ngaporsia molo ngagabela karistenau. Marsonang-sonang marolo polo pau. Dapur nahu lului, jupang nahu jelaki. Dang abangina. Dang adong akasi songoni. Alema dohoti Yesus, maka percaya Yesus naung naik tu banua gijak. Naing takas mengajar kita, naibana do tutusi paluai. Maka yang kau imani adalah karena engkau sudah diselamatkan oleh Kristus. Karena Kristus sudah menebusmu. Karena Kristus sudah berkorban bagimu. Maka pengorbanan itu jangan sampai sia-siakan. Unang marisuang. Pengorbanan ni Yesus ini. Yang dilion humokopita. Na padua damang dainam. Nenulungan di bagasa tuata Yesus Kristus. Molununga tadohoti Tuhan. Unang unggudang aka ungut-ungut. Unang gabi jojot titabad dili. Alay di doko ni matuhan Yesus do. Say na dong anakku doho rasi rasa mate roni ajalnya siang ano. Maka ketika kita sudah mengikuti Tuhan, kepastian yang dia pastikan, dia akan menemani kita di bagasan Hagaleon, di bagasan Lasneroka, di bagasan Sitaon, nang di bagasan Olopolo, di dongani padonganion jala pangurupin ni Tuhan Yesus do. Nagabe dalata maka percaya dia tidak pernah meninggalkan kita sedetik pun. Maka motivasi kita mengikuti Tuhan. Katakan di dalam diri kita. Katakan kepada pribadi kita. Tuhan senantiasa beserta denganku. Immanuel. Alana debatado madungan yaw di bagasan Hagaleon. Debatado madungan yaw di bagasan akka lasnerohakku. Uduhoti may bana sa liling amangol. Om manaik ko dohonot ta di bagasan palkulot. Dapat dipuli damang dainang. Canhatan ni Tuhanon. Takas do dido ima Tuhan Yesus Kristus. Saluhna. Hatanai. Imatod dido angguluan. Hatan ni Tuhan nang saat tuhita tod dido ijala ima hangulot. Asa mulo. Hatan ni Tuhan ni gabi tod di bagasan parngulot ta. Todita pe totong mapasangap petukan. Ngulut tape totong mapasangap petukan. Marhite-hite at ngulu nadingkan. Amen. Martanya kita. Muliate pasah ruhan nami tuho ali Tuhan. Nunga taruli hami di baik kosyan hatam. Todimi matutu madongani jala mangurupi hami. Asa tung mangatusi hami. Lomo ni roham di bagasang ulu nami siganupari. Dungani odihok kami Tuhan. Madalani salhu na parlon nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin.